Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara Dadhora Loti Krongthom along inut Sarlong Ingti akulat menmen mechodet pu pen Education EM Richard Tokbi arjulongsi tongsekot pen Education EM Richard Tokbi kerap kepaledam. Bangso along Dolamara Town Chairman Mongorsing Terang aphan EM Richard Tokbi birta pisi kesung kephovek ahem an paledamsi kerap paledam. Bangso pen ajok kesung kephovek abangphu Sarlong Ingti pen Education EM Richard Tokbi aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Lapen Dolamara Town Chairman Mongorsing Terang aphan setame kachoro pajirpon. Tangte pherangke athengno kachoro alamthe arjupon sinai. News Desk Report, Karbi Anglong 24 into 7 News. Alam ke ahok lo, non pedak neli dukan pia, pedak baji tro apor mechodet lo, lapen setame ladak Dolamara local kethe keding atum, Town Chairman Sir Mongorsing Terang atum amokha vang pen neliphan birta nangpipi pen, ilitum kachinghon Sir EM Richard Tokbi setame tongsekot pen neliphan nangkerap apot neli choro parpiklo, lapen alangliphan setame ansose arnam ahin pame padona.